Сура ан-Наср. Иштта ала йиш я, Суратун-Насри ала йиш я, Суратун-Наср аьнна остановка йиш я. Суратун-Наср. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا, иза ца оалаш, за, даль, заль между зубами, кончиком языка. إذا, с ударением на алиф. إذا جاء. Укхаза яха ударение еза вай, укхаза санна короткий ца еш. إذا جاء نصر الله. АллахӀ Даьла цӀи хьалхашка у латташ хилча, а латташ хилча, ло твёрдо оал вай. نصر الله والفتح да из, перед точкой хь аьнна со тӀаккха, два сукуна хулаш. والفتح аьнна хулаш. والفتح. ورأيت, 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 алиф лам пропуская, нун хьалоац вай, укхунца соединение ту вай. ورأيت الناس хулаш. ورأيت الناس, яд, даль, ог даль тес. يدخلون, тӀаккха одно слово да, там середине слова латташ хинна, чӀоагӀа ог даль дезаш дац из. А в конце слова или в конце предложения, ну, аят, в конце аята латташ хилча, цу хана чӀоагӀа ог даль долийт вай, середине слова латташ хилча, кӀезига ог даль мегаргдолаш да из. Но кӀезига хьагучадаккха деза даль. يدخلون аьнна. يدخلون аьнна глухой ца оалаш, يدخلون, يدخلون في دين, في ударение, ди тоже ударение. في دين, тӀаккха АллахӀ яха Даьла цӀерагӀа хьалхашка и латташ хилча, ла хьаоал вай. في دين الله, في دين الله أفواجا. Когда последняя перед точкой алиф стоит, мы е а дита-дита, н дӀадоаккх вай цу тӀара тӀаккха с ударением джа аьнна хулаш. أفواجا аьнна, иштта саца деза укхаза остановка. أفواج аьнна саца йиш яц. أفواجا аьнна соц вай. فسبح, فسبح, удвоенная ба. ТӀаккха би да ер лакхе цун точка ба ер. Би, второй дар хь да. بحمد, بحمد ربك, удвоенная ба. واستغفره да из, укхаза остановка йиш я вай. واستغفره, фирх, واستغفر аьнна саца йиш яц. Хьа хьалоаца саца веза. واستغفره аьнна. إنه аьнна ударение я укхаза. إن, укхаза первый латта долаш да нун, через нос удлинять ду маьӀна дар вай. إنه كان хулаш тӀаккха. Ка, кафи, алиф укхаза ударение на ка. كان توابا да из. توابا аьнна, а дита-дита, нун дӀа а даьккха, потому что последний перед точкой стоит алиф. توابا аьнна соц вай. Е нуна мим хьасандаьд аьнна, нагахьа санна вопрос этта яле, без этой точки сразу укхунца соединять даь вай дӀадолхаш хуле, цу нуна тӀехьа долаш дар ба ма дий, цудухьа перед ба танвинаш долаш да нуна дале, или просто Ӏооттадаь латташ да сукун, сукуном долаш да нуна дале, перед ба мим хьадеш правило я вай. Икълаб правило оал цох. توابا، بسم الله الرحمن الرحيم аьнна дӀаводаш хиларе, цу хана мим хьаде деза цох. Но вай остановкера отдельно сураташ ма дий вай хьакъоастадараш. Цига остановка еш хилча, валлахӀи, из отдельно деце, точка тӀа хьо соцаш хилча, توابا аьнна саца веза цига. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.